Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju pontha. APHLC Diphu LA atum pen pherangke amei kangni pon. Phuloni Hemrongrang along All Party Hills Leader Conference APHLC asong Diphu LA atum pen pherangke amei kangni pon. Bangso pherangke amei along pen Rajen Timung pen kaningje pon ke non malom inut ningkan 13 a-oso aphan kacholangremdet ke isi ningduk memelo. Lasi kechokche abangphu aphan sodak ingsai nangpo lapen DNA asatlang asai sitame klem nangpo pusi ningje pon. Lapen non PGR VGR aputhak ke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ke klem amatsi haihelo puta pherangke amei along Rajen Timung pen ningje pon. Tangte pherangke amei along kaningje pon alamthe le angton pen arju pon ik sinang. APHLC Diphu LA, oi ahin pen nangtum aphan kero pipar pigo. La nanglitum nangkarju alamthe lahelo, nelitum ta birta longlo je ningkan 13 animsopi kadokave nonsi cheng charli, school along charlidunbom pusi nelitum birta long. Lapen halabangso oso aphan inut ba edon ahem jitu niki BJP along keklem pusi inut birta long, cholangremdet pu alam ke aputhak apot. Lake jok le klem setame sodak pen akangsai abangke ipon nangji. Athema lake kopine political party pen kopine party anong junodakpo hemtenpo abang kalira ahokpet akangsai pivek nangji pu abangsi nelitum abangke kipudun kangtung. Lapen itum adabi lahelo, itum akehang lahelo, itum asong ahin. Jok le chomatha setame ladak ke party alam papu phide nai. Lapen party alam men apot laphan itum party anong junodakpo apotsi itum kidip nai alam an abang dipdun joi nai pu abang kali nai. Athema ahok akangsai si alanglitum aphan jitu niki kepuvek ahemtun atum aphan ahok akangsai pen itum jitu niki hasti kepuvek nai abang aphan hasti pinang lahelo itum kipu kangtung abang. Te penang atum ke pu DNA test nangji pu laso aputhak nanghin isi pakla. Oh, DNA test si lake kenangji. Athema non DNA test avepin pen jongsi kopulon ke chinipo di. Lasi hala DNA test lo pulote lake komat abangphu ma, abangpi ma lake klangdak pu lake. Ahok, haladak si, hala si, ahok akangsai hadak si longpo. Jongsi hala, di non abangke itum theklong ladak ke akesar inut di, ningkan 73 aphan, inut akesar aphansi ingnang pon lahedi. Tame monit atum ajahak atum, penang atum pulote, DNA test pen pulote, hoito akesar tahai mene, ba hem kedo komat atum, a-osomar tahai mene, ba sopo aron, ba sopo abang tahai mene, ladak abangke itum klardak alam chinipo. Lasi, DNA test jongsi klemlo pulote labangke, haladak si ahok akangsai itum chiniji. Lasi ahok a-result abang itum klangdak pen longji. Lasi ahoklo labangke itum ingsai peme nangji. Dak political alam ave, politics alam pidun nangne. Bonta lason dak dak ke halaso oso aphan mathadam sinang. Di, ape apo atum aphan mathadam sinang, a-family atum aphan. Halatum abang neso pethek nang pu pensi bang ahem kebidun pen lo kepacharli aphansi nangketoidun bodi, netum karjulong lason. Ante halaso api apo atum amang keheman ke lake hadaksi pajutkoklo ke ante. Lasi lake chokchepiklo, lapen lake kehenopik akamlo, apotsi lason abangphu, lason atum aphan abangke itum sodak pen ingsai nang aron atum, administration atum otchip nang lahelo. Lapen nanglitum ahin pen PGR, VGR aputhak kachesong aphan kachingvai pon lason padopon ma? PGR, VGR aputhak abangke nelitum kedamtang APHLC amahang kethek ahut pen tame nelitum ke nangchesong bom vangbomlo. La non det le nelitum PGR, VGR alam kachesong kali. APHLC amahang kepathek, APHLC nelitum election kachedan nangkok ta, Number 1, voter list pen amen kangthan, keche kebe atum aphan. Number hini ke la encroacher atum aphan, aron re pen longle phelang nangcherai thip atum aphan pu ke nelitum ke, ha 2019 pen, pini an nelitum ke hangkonglo lake. Non thekdam longlo ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ajat aklem haihe latum. Lapen non latum PGR VGR jong hele itum hang taram seta latum klemkle lake. Latum la council kedo atum. Athema kopulo, high command abang kroikredetji. Non ke chethan aling setame hala keche kebe atum si halatum si bang la high command atum aphan chingkipo. High command pen seta Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum aphan bang ot cheki gente. Lasi Team Karbi Anglong atum abidi kejut ong si la high power ta ho. Pini ne sengthap sengphru le la. Ahoklo lake. Pi high power si nanglang. Election hai tangte le ako high power bom nanglang ma. Already public ke itum votes jok pen alangtum aphan elected etlo ke. Lasi nelitum ke chini pemelo lake. APHLC atum haihe tik ke lake. Jong he high power le alangtum sengthap seta di. Latum khei longri aphan ke latum klemdut haihe lake. Lahelo. Lasi PGR VGR alam abang ke nelitum ke la pini penap pen le nelitum kachesong kali. Nelitum akachesong ke lake, nelitum ke lake ha 2019 pen non anta lapen nelitum APHLC haihe tik ke lake nelitum ke lake ningje bompo lapen chesong bompo. Si arni sita nelitum di kebon nang eko pini halaso ahut nelitum procession kedam parni seherlang di tarik 20 arni. Ajo tarik 19 ajo masi administration atum abang nangpasiksak ji pu di. Hala dak kadokave CrPC 144 lahai ta bilo seta nelitum procession damlo. Kopi pulo kachesong. Itum alongle phelang jok nangji pu pen apot. Lasi lahelo lasi nanglitum aphan kepachini dak alamthe lahelo, jasemet PGR VGR ke lake non happen kali. Ha 2019 pen non an nelitum chesong mung vangbomlo. Seta latum klemkle. Lasi amut alam abang, la amut pi alam abang ke election hai nangji. La khei longri aphan kacheraikomji pu a party la APHLC atum kehai arni ho dei, kehai arni pen amatsi nanglitum langnoi Karbi Anglong isi kechelar pun nanglitum theklongji. Lahelo. Chiti niphai 11 arni National Highway 39 mate Asian Highway akung ihum container agari kachingkoi. Balipathar pen Sarihajan adak Bagijan Pathu Aklam mate Samuguri LP School adung tovar porphai 11 apor malom ihum 10 wheelers container agari kachingkoi. Sonsi bearing registration number NL01 AH 4867, driver amen Sri Ranjit Thakur, arta ningkan 42, asarbura amen Kishore Thakur, ahem Bihar pusi pangthekpon. Adunthu driver pen kethanpon ateng ke container arlo kecho ahormu saide pusi ningjepon. Lapen Siliguri pen Dimapur anat kepangno bom ahutsi menmen brake fail det ajok steering control un-edet amat hidi anat suidam chok pen chepharlep phitlo. Driver pen kethandun ateng ke ahiring tangrak areng ahu kesopon avelang pusi nangpachinidun. Dongkamukam Circle Office athengno KSA pen paturpi ponsi sit-in demonstration on PGR VGR eviction ajaime kedengpon. West Karbi Anglong Dongkamukam Circle Office athengno along Chiti achiklo niphai 11 arni pen nithom apharman sit-in demonstration on PGR VGR eviction ajaime kedengpon. Kedamtang council atum pen pangdak ponlo, la kiti ke mane sai kiti ke adim ada jalan itum paisa angkai pon tu labangso aputhak nangli men bilang. La ke akaprek kali rat aphan kapamanghu lapen kapalu aphan chot, itum klemlo ke, itum klempo ke pu halabangso kapaklang aphan chot. Lasi jasemet abangke arnisi hetame la BJP atum isi press meet lamthe abang chepaklanglo. Kachepaklang abangke alanglitum along pulo eviction klempo pu nanglitum post chesong bom lake methang jongjong ale aphan pu. Ante alanglitum klempo pu ne klemdet noi. Te non ilitum kachesong pi pulo kalanglo, eviction keklem ke apor nangji pu kalang ilitum chinilo. Pini penap ma lapu hem patong pingpinat ke lake chokche apor en channel la chinilo. Sitame council atum pen keklem un ajakong ke non bisar alam illegal lapen dak ke aron re si kedolo pu ke eviction notice kipi arni pen ke hala eviction notice kipi ke council an tangdak-etlo lake aron relo kipu alanglitum phu-etlo ke. Tangte aron relo pu bang dak tangte aphi pi apotsi alanglitum aphan non trading license ma pibom, business paklem longbom. Pini pi apotsi non anta electoral roll along amen dobom latum aphan. Electoral roll along amen kangthan mane kopane law enforcement nangji pu alam avelo ke, trading license kangthan aphan ke mane law enforcement ajakong nangji pupelo ke. Halak sai kachotiki along High Court pen ke kechengsi alam ke High Court pen ke 22 aphansi stay order kipichot. Halaso stay order kipi ta aphong aphong ningjepiklo, halaso stay order, stay order pu ta kali. Council atum methang advocate abang chetoidetlo. Halaso kachetoide ajoine abangsi laso a-case abang ke pa-extend thusi halaso aphansi isi apor abang pidet. Si jasemet abang ke halaso stay order pidet sitame, stay order pule pukok pun hala ke 22 aphan chot. Lapen amutpi alam abang ke stay order kipi ke haladak abang ke hem patongri, hem paphori, hem paruri pusi puchot. Haladak ke longle, hala free land longle mukha ke hala seize ri, hala ke government alongle kalilo, hala council mje pharang un-e pupe. Tangte pini haladak kedo 8000 bigha so si haladak non anta alangtum noksok kati ke haladak pen noksi bang asuri alek alek hadak si alangtum hadak pen isi avarsai kechepalong pulo tare. Halaso along ilitum ake akemang ke arnisi ta ilitum chepaklanglo. Kedamtang achiklo niphai 6 arni ta ultimatum nelitum ahin pen kipi ma kaprek thang kali, ultimatum nelitum kipi ke son phli. Kecheng abang ke non ke ilitum ke PGR along eviction klem nangji pusi chesongbom ta pu ke bang ke PMMIG hem kimlok. Non anta government scheme mukha allotment pibomlang. Lapen anpar abang ta hini abang ke voter list mukha ke illegal encroachers pudang de aron re pulo tangte alongle phelang ave abang putum pulo kosonsi voter list amen dobom, hala ke ingthan nangpo, trading license ingthan nangpo lapen hala longle akejoi tharle pu pudang detpo chorolo alanglitum aphan. Fencing ta engkailo, tharle pupo choklo alanglitum to klemnoi, sitame nelitum kipu abang ke hala tharle li aphrang council pen kopima keklem un hala abang klemnoi. Tangte pini arni pulo klemdet ke. Ta kaprek hala keklemji ke kaprek alam lo, Tuliram Ronghang akehai kaningje thu abang ke hala ke trading license ke itum ingthan un-e. Pai si ingkai chotji, lapen anpar abang ta electoral roll ta itum ke ingthan un-e pu abang si ningje thurong. Laso apotsi itum ke kachesong angthun abang ke ilitum ke pamit melo. Pini council atum ta jongsi ilitum council atum apor nangkehang ateng pen angdeng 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 ke apor pibomlo. Chiklo jon nangji pilo, ni 20 nangji pilo, ni 30 nangji pilo, tame pini arni anta thangnat keklem kapachunji aphan non anta keklem angthek avedet apotsi chesong nangkoklo, arjap nangkoklo. Lapen laso akachesong ke pini dak Dongkamukam along dak la circle office adungsi dolo. Laso akachesong jasemet pet lake rat aphan isi kachingki kachethan lapen rat pen isi angrom kedoji aphansi laso alamthe abang kepon. Karbi atum khei lapen longle. Khei lapen longle amen along an abang ke dak ke party alam ta chipu nangne, song alam ta chipu nangne, ladak abang ke Karbi pusi chechini chot nangpo ladak abang ke. Inglong aso lapen Karbi pusi chechini chot nangpo. Athe bang bang akhei atum ke haladak ke longle lapen khei along ke jonghe chelangselet jonghe le chipu son suri party dhorom le do ta abang longle along abang isi kes doi. Tame ilitum ke longle along ta arjap ke lasi pini jongsi ilitum longle alam ke emethang elongle phelang alam pen anta jongsi ilitum ning isipet jongsi do thekthe pulo tangte kevangji lang arni ke Hemprek hala ke jakong si hang chot. Elongle avedet pulo Hemprek kehang ta itum le ave. Komat aphan lo Hemprek kevanpi apot tangte. Lasi non pini dak Dongkamukam along kedo ason Karbi Anglong kangpi ke nahok atok ono ta le-etpo. Pini dak nithom dolo, non nithom ni ladak la nithom dodet pen, nini nithom aphi do pule puthot, Phuloni circle along ta dopo, Dokmoka along dopo, Volongkom Aji along dopo, Diphu along dopo, Hanjanglangso dopo, halasonsi prekjam, Vothatlangso pen, Hamren pen, Jirikindeng pen, Phelangpi pen lapusi, atok ano Karbi Anglong lapusi chetak jampo, halaso abang ke itum rat kacheparju. Rat pen kachingki kachethan lapen rat along ilitum akemang ason suri do-an ta isi kachingri angthek kachepaklang lapen rat pen isi cherok tok kedo aphansi halaso abangsi mei ke angdeng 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 piponbompo. Lasi jasemet pen neli latum laso chatai men kethan nangtung abang laso kachesong ke lake bop belo, kebopji kalisi ansose si ahir dolang. Athe ladak ke Karbi atum aman apeng lapen Karbi atum alongle alam si nangle. Lasi longle along ke badu abang punoi. Nangli BJP along keklem a-Karbi noi, Congress along keklem a-Karbi noi, APHLC along keklem a-Karbi noi, han nangli prekjam achatai asong along keklem a-Karbi noi, nangli longle alam kelong an ke anuttin ta mek prang thek nangji. Jongsi kali la-an angdeng ta jongsi chelar thekthelang, la-an angdeng jongsi matha theklang, bala alanglitum abang ke Karbi pu kachipu ta therak chet nangji. Apotsi non apor abang itum ning isipet pen Karbi atum karjap lapen kacheto abang kenangsotlo. Karbi Anglong putangte apot Karbi atum si paphrang nangpo, Karbi atum paphrang-etlo pulotang laso aphi si Inglongso atum ke aphi dangdunpo. Athe halaso Inglongso non ke jasemet pet Karbi atum si pasan chomkrai long apotsi isi abang ke Karbi kachirunglo, lapen laso kachesong ansose kapangdang ame kapameme detji aphan abang halaso aphansi itum laso kachesong abang ke angdeng angdeng ponbom. Lasi jasemet pet council atum chobaidetlo. Tuliram Ronghang kehai ta chobaidetlo, Amarsing Tisso kehai ta chobaidetlo, lapen alanglitum aphan ke ilitum ke laso Serang Hoi along kapaman ke isi anujokpi ason mansi council aphan archak keji pu ajoine si alangtum anghoi dipilo, komane vote jokjokji kehai karim dul seme haidet aphi pulo tangte labangso longri aphan keraikom nangji ke alanglitum alongsi arpu dul seme alangtum keklemkle, alanglitum amethang anghoi kachebathe, amethang laso jakong along kedoverji aphan kachebathe, halabangso kachebathe abang ke alanglitum lason abangphu aphan ke Karbi puvoiphit pu seme ilitum go back pu ta puji, alanglitum aphan pangthek ta pangthek nangji lapen rong rup along nasi mei meeting kedo mata halason abangphu aphan ke pangthek nangji lapen rat atum ta ingkangsai nangji apor nanglitanglo. Lasi jasemet pet ke non jasemet rat atum cherok tok nangpo lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari tin Karbi Anglong atum ta jongsi ephrang kevangji lang, jongsi chunche pune soluk sodak atum nangjapvekpo, nangjapvekpo halake. Lasi halaso apor jongsi soluk sodak atum nangjaptanglo pulote kaprek kali, badu bana koiri Karbi aning kipungsi kethurla angdeng si nangkeleji, lasi halaso apor nanglitanglo pulote labang ke tin Karbi Anglong atum si adai nangpo. Lapen BJP atum jongsi non itum nelitum hanai pu abang ke arm puta neli do thelo tol neli lapen ke Ingti Sangho kehai Langtong Ingti kehai aphan ta alangtum pulo amethang jongjong ale aphan abangsi laso kachesong kepon. Laso abang ke kachesong bor-i, lapu-an chenglok penang son suri alam kapaklang dolo. Lasi ilitum ladak ke hala keklemkledet atum tong amethang dom ale ma, nelitum ke kopima kipu ateng pen, akemang ateng pen, non ana keklemkle rek. Ha, stay order kelong ke don 22 tame hadak kedo ke don 2000 ra don 4 kedo. Don 2000 ra don 4 kedo pen don 22 si stay order kelong chot pulote don 2000 thakthak eviction keklem ano jakong do. Ta pini eviction notice pidet pen pini council nangpilo keklem ke. Lapen hala high power committee pu kedo atum ta alanglitum aphan abang ta nelitum ka